Manunutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB asin sa Bilog na Pilipinas, alas 12:39. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza. Istorya sa kakanan. Mano-mano sana. Marina. Entra na sa Escaramuza. Iba ko yan ang ragangdang dyan sa luwat. At the same time, an alingahot. Bako man siya Kuya Nald, so wala man, di ko man nahiling si Haring Araw na nagsisilda. Pero an init Kuya Nald sa luwat. Iba po ngunya na pagkaaldaw. Kaya magtaga ingat po ang gabos, magprepara. Ihanda na po ang gabos na mga dapat na ihanda. Itong go bag po nindo dyan. Preparar na po nindo iyan. And 32 minutes ago Kuya Nald, may pigpaluwas na pong PDRMC, Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, APSIMO Advisory -2025-32. Ipinaluwas po ini ni Albay Governor Noel Rosal kung saan itong klase sa gabos na level, mapapribado asin pampublikong eskwelahan ang dapat na mag-shift na po sa alternative learning modality po ngunya na pagkaaldaw, and then sa aga suspended September 25, 2025 until lifted. Pag-abot naman Kuya Nald sa trabaho, sabi digdi, suspension of work in all government offices in Albay. Epektibo po tabi iyan sa agang alas 12 nin pagkaudto, Setyembre 25, 2025. Apera po sa mga ahensya na unfunction, iyo po tabi an manungod sa public safety, disaster risk reduction, ang mga natatrabaho sa health and related services. Alagad itong wara po ni na mga trabaho, dapat po na siguruhon nindo na bago man po kamo mag-uruli sa indo pong mga residensya, kay puhan man po na siguruhon na secured itong mga gamit na nasa loob kan sa indong mga opisina. Sabi pa digdi, ang suspension po kan trabaho na mga nasa pribadong ahensya asin kumpanya an ipigtatao pong diskresyon sa indang mga respektibong mga pamayo. Ang mga bangko ang i-encourage. Sabi ni banks are encouraged that ATMs o itong automated machines are available online with sufficient preloaded cash to dispense anytime. Mailing mo naman kaini Kuya Nald da tortod taod. Itong may mga kwarta pang i-withdraw Kuya Nald. Halawig po ang pila sa mga bangko. Kaya dapat na ipinag-orden po kan gobernador na itong may mga kiosk baga dyan Kuya Nald sa tuyang palibot. Dapat da po iyan igwanin sufficienteng mga cash just in case po na sa aga nga ni, effective alas 12 pagkaudto, suspendido na po ang trabaho sa gobyerno. And then itong mga nasa private, nasa discretion po kan sa indong mga head dyan sa indong mga respektibong mga opisina. Sabi pa digdi, piga-abisuhan po ang publiko na itong pagbalyo sa mga salot and itong lalo na po baga itong haralangkaw na ang tubig. Siyempre ito pang pag-iba sa pagsisira at pagkararigos ang iibitaran ng una babawal muna
And dapat na magkaigwa na po nin preparasyon and gabos tanganing maibitaran itong katibaadan and wala man po sana nin magbuwis nin buhay. Sabi pa digdi, ang gabos po na pagtripon, it's either outdoor iyan, especially na itong outdoor activities, mga educational tours, lakbay aral, and iba pang related activities, lalo na po sa mga maluwas sa probinsya, ang dapat po na suspenderon dahilan po digdi sa ipigpapaluwas na mga anunsyo and pigbabantayan po na raot kan panahon na pwede pong makaapektar digdi po sa Bicol Region. And of course, kasabay po digdi sa advisory na ipigpaluwas kan gobernador, itong reiteration kan abiso man kan Land Transportation Office na may na-discourage kung day man po importante an sa indong mga lakaw, an sa indong mga biyahe, day na po muna kamo magpuwersa dahil oras na magpaluwas nin anunsyo an pag-asa na may lugar na po digdi sa tuyang rehiyon na may signal na either signal number 1 tulos mo pong minapaluwas kaiyan nin gale warning and ang tendency kaiyan ang Coast Guard paluwas man po nin abiso na minasuspender po sa biyahe kan gabos na klase nin sakayan pandagat sa gabos na parte digdikan sa tuyang rehiyon, mga pantalan specifically. Di na po kamo maka pasiring duman po sa inyong mga destinasyon. And ang tendency kayo, may stranded po kayo. Paano po Kuya Jarel po kung tukod lang an sa inyong budget and kung may stranded ba kamo, irakman po nindo. Kaya dapat po na planuhon and antabayan ang mga ipigpapaluwas po na anunsyo. I-follow na nindo, hanapan na nindo ang DOST Pag-asa. Dahil from time to time, duman kamo mag-check kan mga anunsyo, tanganing, day kamo makakuha o makapalakop nin sa lang informasyon, hali po sa mga reliable na mga sources. Pag-arog pati ka ini, dakulo ng mga forecaster, dyan na nagkakahiriling ta sa tuyang mga social media account o sa mga social media platform. Kasabay pa digdi, sabi pa digdi, pag-abot naman sa mga business establishments, ang nakabugtak po digdi, all business transaction and activities on Friday, September 26, 2025 are suspended. Ngunyan pa sana ko yan, pwede na kamo magluway-luway na, day man kamo magpanic, day man kamo magpanic buying. Pwede na magluway-luway pa siring kung may mga kulang pa dyan, magpasiguro kamo kikandila, bagas kuyanad, takon wara na dyan kistak sa indong bagas, tinapay, and other needs kan sa indo pong mga pamilya. Itong mga nasa agriculture and fisheries, dapat na po na igwa kamo ki early harvest, na mga produkto na pwede na po nindong i-harvest, anihon, and at the same time, itong mga hayo po baga, mga atama nindong karabaw, baka, urig, pwede na nindong magtaga-scout na kamo, magtaga-hanap na po kamo nin lugar na pwede po nindong pagsarayan kayan. Tanganing, dahi man sila ma-affectaran ka, just in case po, dito man tigahagad, talagang ma-affectaran ka tayo sa Bicol Region. And then, syempre, itong mga local disaster risk reduction management council, dapat na alertado na sinda. And nagkahiriling taman na halos gabos ng mga DRRMCs and it's either sa city or municipal, nagkakaigo na po nin pagtaripon, tanganing ma-identify na ninda duman sa indang area. Kung arin na mga barangay, kung arin na mga parte ka na syudad o munisipyo, and may history na nin pagbabaha, may history na nin pagrasay nin daga, and other threats na pwede pong mangyari dyan. Tanganing mai-preposition naman so mga assets na available. At the same time, itong pag-relay ng mga information. Kaya, permi ka mo, ang pinaka dyan is, permi po katang mag-antabay
sa mga anunsyo na ipigpapaluwas kan pag-asa asin sa local authorities sa indong mga respektibong mga lokal na gobyerno. It's either so alkalde po nindo iyan and so sa indo pong mga pamayo dyan sa indong lugar. And happy birthday po pala bago kita mag shift ng Oreo story. Happy birthday po sa aki ni Ma'am Ansi Lawenco. Ansi, mga sagod mga alas 2 alas 6. Hindi man ako sa opisina. Pwede ng pansit bihon. Happy birthday po sa aki ni Ma'am Ansi. Birthday na po ngunya na pagkaaldaw September 24, 2025 kay Alfonsos Mateo Lawenco. Yan po ang aki ni Ma'am Ansi Lawenco, ang amiga ta po dyan sa Department of Environment and Natural Resources, Regional Office number 5. Kaya duman sa mga parents, pwede na po nindo, araputan na po nindoan sa indong mga aki, just in case dai pa uuli sa indo pong mga residensya. Kung dai pa nag-chat sa indo na ngaya, mami, pauli na po ngaya ako, kasakay na po ngaya ako. And i-monitor na po nindo iyan tanganing atab pa may secure naman o makauli naman po sa indong mga residensya an sa indo pong mga aki. Maray na pag-gauto kay Sir Homer Realista Lola. Sabi na good noon everyone. Kay Kuya Jerel Aranya, good noon po Ma'am A. Yan ang tamang dress para lumuya. Ano ini Kuya Jerel? Top lang ini, bako ini dress na sulog ko. Para da lumuya and matakot da si Opo. God bless all over the world. Kay Ma'am Lane, sabi niya, good afternoon po ma'am. Kay Ma'am Ruby Barceraza, sabi na hello po ma'am, pakigreet da po sa mama niya na si Ma'am Josefa Impay Barce. Ingat da po and miss ka na da po ni Ma'am Ruby. Diyan da po yan sa Baldo kan Anislag Daraga Albay. Kay Sir Edwin Magalon na nakaantabay po ngunya na pagkahapon man, sabi na good afternoon po Ma'am Angel watching from Manila. Ingat po kayo dyan. And apera po palang digdi sa probinsya kan Albay, may ipigpaluwas naman kasubagong anunsyo ang gobyerno provincial kan Sorsogon. 2 hours ago ini ipigpaluwas sa pagikan official Facebook page man kan sangguni ang panglalawigan kan Sorsogon. Permado po ini ni Sorsogon Governor Edwin Boboy Hamor. Sabi digdi ordering the suspension of classes at all levels in the province of Sorsogon starting September 25, 2025. Sa aga pa ini epektibo. Basado po yan sa rekomendasyon kan Sorsogon Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Sabi digdi, suspension kan klase sa gabos na level sa probinsya kan Sorsogon sa aga po tabi iyan September 25. And iyan ipigpaluwas iyan 2 hours ago kasuro bago pa lang po tabi iyan. Halos gabos ngunya ng mga LGUs and mga PDRMOs, PDRMCs digdi sa tuyang rehiyon ang nagkakaigo na po nin preparasyon. And sabi nga ni ibaga, nahiling ko dakol na ako Kuya Nalki, mga nagkakahiriling na post sa social media manunguduman sa Orasyo Imperator. Mga G po kita gabos, pag sarabayan tang mga G po kita, tanganing maluso man lugod ini Kuya Nald na bagyong ini, tanganing wara man ki sain man na parte digdi sa tuyang nasyon na maafektaran. And magsunod po sa mga ipigtatalaan, kung may mga history naman lang kamo dyan sa indong lugar na tigbabaha, nagrarasay ang daga, at the same time, kung ano pang mga scenario, mag-initiate na kamo na mag-evacuar. Taday na po paghalato na itong sukasagsagan pa Kuya Naldkan bagyo ng God, saka ki mahagad po ki akudir, mahagad ni rescue. Nagkapirang mga government agencies na nabaga, government officials,
ang mga nagkakaururon digdi na pag talagang kasagsagan kang yan na bagyo, dito man tigahagad na talagang grabe po ang mamatian taligdi sa Bicol region. Di po sinda matugot na may responde po dyan mag-rescue dahil ang tigbubugtak taman sa alanganin kaiyan iyo po tabian buhay kan sa tuyang mga rescuers. Pero pag once na na-assess maninda na day kadi bad naman ko yan kaan may magkahiling naman kita mga post sa social media na nagahagad na ngaya kitabang day ngaya tigtatarabangan. Sabuton tapos na ang mga pagkondukta ng rescue, pig-assess maninda ang sitwasyon po dyan sa indong lugar. Kung nasa safe, kung halimbawa, Kuya Nald, nasa harong naman, and halangkaw sa tubig, tapos makusog susulog, ang mabubugtak man po kayan sa risk, iyo po tabian sa tuyang mga rescuers. Kaya, mag-antabay po kamo sa ipagpapaluwas na o ipapaluwas na mga anunsyo kan sa indong mga respektibong mga municipal or city disaster risk reduction management offices an sa indo pong mga alkalde tanganing masiguro ta po na ang pagkakaigwanin zero casualty digdi po sa tuyang rehiyon and sana digdi po sa bilog ng Pilipinas wala man po tabi nin magbuwis nin buhay dahilan po digdi sa pigaantabayan na bagyong Opong na pampira na iningunan ko sa ngunya na bulan na nin Setyembre. Pero pasalamat kita sa mahal na Diyos dahilan pangsyam na Kuya Nald na bulan ngunya na September baga 9 months na ang nakakalihis. Dahil pa man po kita so grabe talaga. Pag arag ba kanil last time Kuya Nald, so halos sunod-sunod na mga bagyo ito yung na-experience sa digdi. And maringan ni po ngunyan, dahil man so halos sima na lang ang pigpapagitan ka ito ka mga nakalihis na tao. Kaya po, mga G ang gabos para sa satuyang kaligtasan and mag-preparar na as early as now. Tanganing pag sinabing mag-evacuate, tulos po kamong magsunod sa indong mga barangay officials dahil ang tayuman po ang katuwang kan mga respektibong LGU na kundakulaan sa indong barangay at the same time dakul na mga barangay sa sarong munisipyo asin syudad. Ano pa man Kuya Nald, pwede na po kitang mag-sorosereblagan ngunya na pagkahapon. Asa kuyang kapartner po sa Lado Technical, si Kuya Ronald Baldo, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang